Þú ert 6 í dag. Takk. Baltasar 7 ára í dag. Góðan daginn. Góðan daginn. Hvernig dagur í dag? Það go-kart dagur í dag. Krakkarnir eru að fara í go-kart. Og hérna. Já, þetta verður eitthvað. Það verður geggjað. Sko, þessi braut lúkar mjög gyrnilega. Sjáðu hvernig brautin lítur út. Þá komið að þessu. Þetta eru hugsanlega bílarnir sem eru að fara að vera á. Baldi? Já. Hvernig var? Gaman. Og við fækum bikarmerki. Kegja. Bikarbæstu. Baldi, er það ekki? Herri, þá var þetta bara búið. Nú ætlum við að fara aftur upp í hús og ég veit eða ekki hvað við erum að fara að gera meira í dag. En það kemur ljós.
var þetta? Geðvegt. Og það var líka beikar. Það var ekki æði. Aha. Af hverju er þetta ekki æði? Af því hún fekk að fara upp á þeim. Og spyrra mömmu þína. Leif. Ertu tilbúin lögin að það? Já. Herru, þá erum við komin heim. Við ætlum að henda okkur lögina, færum okkur yfir. Hvað er gall? Svonum samt, sko. Herru, skyndi ákvörðun. Við erum komin í sveit og bíllinn hérna bak við okkur, þar er ungt par að skemmta sér. En hérna, en það sem við erum að fara að gera er það er kirkja. Það er kirkja hana. Akkur segir þetta? Við ætlum að fara í þessa kirkju og hérna þetta er víst hverfi. Hvað heitir þetta? Sanatorio de Avon. Sanatorio Bebido. Og hérna... Já, ég fór í hvítu skónum mínum. Og það, ég var að fara með steppa og ég var að vera í fínu skó. Það er nú seint það. Sjáum þar. Það er það að herðu þér skar. Ég er hættur. Þessi bygging sem við erum að skoða núna, þetta er þessi gamall berklaspítali. Vilja þau meina? Nei, ég man ekki hvort þetta var berklaspítali, yellow fever, þetta var alltaf spænska veikin, eitthvað sem geisaði hann yfir. Og þá voru allir flutt að hinga. Alright, alright. Tjúum á sem. Allt í góðu. Það ég heldur við ætlum að fræða svolítið bara fyrir myrkur, sko. Og fara á... Já, það er eyða tímanum mér. Nú er að fara að dimma svolítið rætt. Já, heyrðu, við erum að snúa því. En kannski, já. Stebbi, já. Það er þetta mjög mikið af vídjóum já. Sem er svona, bara eins og við erum að snáðast eitthvað, taka við. Sem er svona found footage. Já, svo kemur bara kannski ljós bara eftir þrjá daga, þau förum yfir þetta almennilega. Eða eitthvað. Bara að það fyrir svo bregðum með okkur. Svo sást ykkur svona. Já. Hvað veit? En ef það er bilaslega mikill vindhljóð, þú byrst ég ásöknum á því. Það kemur bara ljós. Hérna, fólkinu sem hérna var lagt hérna inn og síðan þegar það dó, og það dóu náttúrulega rosalega margir hérna, að þá voru þeir bara settir út í sjó, líkunum hent, og svo var það alltaf bara vesinn út af því að líkin voru alltaf að koma aftur á land. Þannig að þeir voru alveg bara í, heyrðu, ég veit ekki. Oi.
Já, það sem ekki verið eftir. Nei. Jú. Hvað sástu? Hætt. Nei, ég sverða. Ég sverða. Við myndum örgla að sjá hann. Lávaxi. Kannski var það læknir. Eða sjúklingur. Ekki hlaupa frá mér! Ég vil ekki voru langt hlaup. Hérðu það? Hvað? Það er það að sé hérna Hérðu Það er að segja ykkur furðulegt Kannski birtuskilurinn ekki hjálpa til Já. En myndavöliðin er ekki Hún er aldrei í fókus Hún er aldrei í fókus Ótrúlega Það er fókus Shit. Góður. Nei. Stebbi, góður. Það var hann. Ég finn þetta alveg að sinni. Drí okkur. Fuck off. Já, ég myndi bara að drí okkur burt núna. Já. Já, þetta er ekki í kúl. Nei, enda vorum við ekki að segja ykkur á farin í kirkjuna. Shit, sko. Ég held ég hafði náðu þessu, sko. Já, ég veit. Ha? Já, hvað? Það grópa ykkur út á milli þeirra. Út úr kirkir? Já, ég sagði þér að það væri ekki gott stað. Nei, það er ekki hægjum. Nei, mamma, það voru líka þetta fjórar verur í húsunum. Já, þeir eru svona að labba að okkur og slá hægt. Stoppiði nú. Stoppiði þetta hægt. Ég get að það.
þessu. Nei, en ég verð svona að gera það að koma tilbaka. Já, en sáuðu ekki veginn áðan, það sem hólan var niður? Já. Það var alveg við kirkjuna. Þannig það er örugglega þessi vegur hér. Næst. Næst eintróf. Þeir eru þið fínar. Sjá. Sjá ykkur. Enda. Þeir eru fínar. Mjög fínar. Það er nýr dagur, þannig ég ætla bara að enda þetta núna bara að takka æsla fyrir áhrifmyndu. Þú frábært, þú getur gert allt svo vilt. Þú vil lýsa sjá þess að morgun. Takk fyrir mig. Bye bye.